sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Un felis felis tardi awe nos ta para na djaluna bon siman na tur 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 esnan ku ta sigui nos awe djaluna tres di oktober nos ta den luna di oktober y pa mi Luna di gracia luna di flor. Sè blenchi ta chupa flor chupa flor chupa flor. Sè ta luna di oktober y ta un placer ami un bia mas patras di camara of dilanti camara pa duna bo tur loke ta noticia deportivo. Un bia mas ami Marvin Martina ta masha contento awe cu nos ta den e studionan di Bos di Boneiru. Y tambe nos tin Tio Eddy hunto cu nos pa asina duna nos algun informacion. Sabe Tio Eddy tin par di co pa menciona ey. Tristo pero ta berdad. Bon tardi. Tio Eddy t'ey. No, bon tardi. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Marvin nos tin poco cos vertelo, si berdad. Ma nos ta tene un beki. Si, nos ta bay tene. Y tambe patras di control nos tin. E portugues. Ey, shana, eso cabey ta preto cu blanco, unda ta bira shinishi. Comenzá, el a cuminsa bira tiki grandi, a mira bieu ainda, pero e ta na caminda si. Ta bira pa, na, na Bieu ta caminda di Rincon. Na si, na ta bisa e ta birando pa grandi. E ta birando E ta grandi. birando pa grandi. No grandi, bo ta birando pa grandi. Ni di Rincon ta bieu. Un felis atari tambe ta bai na Erika. Erika, con ta bai ei? Felis atari pa bo, bon siman y tambe Renny. Anto pa Norma. Norma tambe. Norma a bira hende di playa pabou. Hende di playa pabou. Norma kon ta? E bo hende di playa abou. Un saludo pa Norma ku Lupe ku ta sigui nos tur dia di nobo. Anto tambe Ichi di bus. Crusita di bus no? Masha tem mira Masha Crusita. tem, masha tem. Ma mira Crusita riba caminda mi di na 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 mi no ni yam'é yo pe mi sa mi ey! Dus asina. Dus un saludo pa tur esnan ku ta sigui nos tambe riba nos kanal di YouTube i tambe Facebook. I tambe esnan ku ta sigui nos naturalmente for di Radio Bos di Boneiru 94.7. Un saludo tambe mesora ta bai pa E amigu i amiganan aya na Rincon, FKPD, un felis atari pa bosan ku ta skucha nos tambe direktamente for di e radio mas miyon na mundu, mas miyon na Boneiru aki ku ta Bos di Boneiru, pasobra ta akinan so e bos ta resoná. Aki e bos ta resoná pa asina pa abo por keda informá. pa tur loke ta trata notisia i tambe kosnan lokal aki na Boneiru. I nos ta bai pa un kansion tambe bo mesa manera nos a kustumbrá bo ku nos lo duna bo un kansion kultural pa asina e deleitá bo hinká bo un tiki den e sfer di meinta aki pa asina bo haña un tiki smak bo sa kon Drenta den e merdia. Awe nos ta den regata. Awe nos ta den regata. Sí, un saludo pa tur e regataneronan. Un saludo pa bosnan tambe. Sa esnan ku ta traha duru tambe tras di e aktividat aki. I tambe bo sa tur esnan ku a prepará nan boto, nan sidu, kanoa, esnan ku sa nan chupnan pa tur bula aya na Malenkon. Pa asina disfrutá di e dia di regata. Ate piesa aki. Ate piesa aki pa boso orea. Rais di un bon ambiente, e ta trece amistad, gozando e la mas bunita, ariba nos cadena, tapa cu bunita vela, ta pasa nos costanan, ariba na tur nacion cu ta bin pa participa. Esei ta e cancion cu nos a habri cu Himno ne. di regata. Esei ta e himno di regata. Esei ta e himno di regata. Pero manera nos a bisa bo for di comienso dje programa, nos ta bay duna bo tur loke ta trata noticia di deporte. Y p'esey tambe nos tin señor Wilson Cicilia tambe na liña pa asina duna su preocupacion pa loke ta trata e weekend cu ta tras di lomba. Señor Wilson Cicilia feliz atardi. Con ta bay? Bon siman. Feliz atardi pa boso tambe. Bendiciona bendiciona bosonan tur rinana cu ta den Feliciano, Eddy y meneer Gutenan. Dios bendiciona boso ricamente awe djaluna. E mi pregunta ta mi kier a bin dilanti cu locual cu SC cu a pasa na Feli Bala na Rincon. Anto yama cu Renny Winklaar nos ta ey pa mi puntre cu e film ta wordo bini dilanti. Pa nos mira ta ken ta esunnan ku a haña kach, ku tin haña kach kòrá, pa e kach kòrá wòrdu atendé promé ku kai kuater kuinsa, pa no tin problema ku ora ku wega ta den, kai a kuater ta den, tin protesta di e otro timnan ku tal i tal persona ku no por hunga pero nan a kusé tòg. Anto esei mi ta ke sa promé ku kai a di kuater. pa pueblo sa, pa directiva di di Uruguay, directiva di Vespo sa cua hungador Vespo no por usa, cua hungador Uruguay no por usa den e e torneo cu tin ki pa nos cos cana bon, pa mi manera ta mi deseo anto. Por ta mi critico, pero ami sinta analisa Pa mi studia pa nos por tin un miyon futbol. October, Si e sistema ki kada bes tin bringamento riba veld, fanaticonan ta subi riba tereno, cos ei ta sali completamente fe di man. Anto, bia pasa mi bisa Renny cu e veld, e waya mester mas alto. Kada bes cu tin problema, hungador, fanaticonan ta subi tereno. Anto e cos ei masha ridiculo. Paso ta hungadó ku hungadó mester regla nan kuenta ku ref. Ayera ta tin bringamentu fanátiko a subi ref mei por bai. Anto un tin bo waker un tin nada pa dirigí nada. Aki un par di dia morto kai den stadion ei ta ken no ta bai ko. Nos tur tin ke yora ora ku ta lat. Miyon ku nos tuma nos desishon trimpan promé ku ta lat. Bia bisa bia basa kumesa alsa e wayo mas altu pa no tin problema, pero tantu bal bo a papia ta meskos ku bo no ta papia, pero ami ta sigui kritika, kamin ku mi tin mi der kamin ku kos ta bon mi ta papia, kamin ku kos ta malu tambe mi ta bin dilanti i mi ke pa e tur e timnan sa ta ken ta hungadónan ku haña karchi kòrá ku no por risibi nan hungadónan Vespa sa ke ponga esaki, Uruguay sa ke ponga esaki pero no tin problema. Danki pa boso a skucha mi. Pasa un felis atardi. Dosé boso programa Dios bendiciona boso ricamente ay djaluna aki. Pasa un felis dia. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Y esey tabata den bos di Wilson Cecilia. Danki, danki un bia mas y mi ta kere Tio Eddy lo bay duna bo e contesta riba e pregunta cu señor Wilson Cecilia lo ke elabora riba dje. Y nos ta bay... Sí, Sí, dale man. No, lo, lo, mi lo ta kortiku riba e kos aki. Pa kuinsa, mi ta bisa, Shonan, e kosnan aki ta sosodé pa falta di komportashon i e palabra mi ta bisa semper disiplina. Anto, pa e kos aki wòrdu yuda mi ta kere hopi biaha nos mester, nos ku no ta metí, laga bisa direktamente den e organisashonnan ku ta responsabel Pa ku e susesonan ku sosodé na sierto evento, den e kaso aki di deporte futbòl, nos tin ku laga e kosnan ei, anke kon emoshonal nos tin ku laga nan pa e instansianan ku tin ku atendé ku e kos ei. Nos aki no por bai bisa, no lubidá shonnan, mi tin mas kasi kuarenta i piko aña sintá den straf i protest ku mes i konosé futbòl, mi a mira tur e kosnan aki. Anto semper mi a bisa shonnan, E muchanan ei mester wòrdu bon disipliná, nan mester konosé regla, nan mester sa ku nan hasi tal kos, nan ta haña tal sanshon. Anto den e kasonan aki, e sanshonnan ei ta bini, pero e no ta asina si ku nos aki por bai bisa kiko. Ami tin hopi informashon. Kiko ta kastigonan, kiko no mester ora tur hende tin esai i tur hungadó mester esai, tur dirigente mester esai i tur fanátiko tambe mester esai. Solamente mi ta bisa si esakinan ta kosnan ku laga bisa disiplinario. Anto despues ei ku tin kosnan ku a sosodé ku mester wòrdu kastigá pa otro leinan, esei ta asuntu di otro leinan ku esunnan ku lo bai hiba e kosnan. Dus, E no ta bunita, sigur mi por bisa bo Wilson, e no ta bunita, e ta great ku bo ta trese bo preokupashon dilanti, pero un kos mi por bisa bo ta kanda e kos tin ku kanda asina ei i e publikashon di e hungadónan ku a faya ka kachi kòrá òf ka hasi kiko ei, esei ta e straf i protest ku mester ta bai disidí riba esei. E straf ku mester en prinsipio. Anto si nan no ta di akuerdo ku nele, nan tin ku bai protestá. Pero esei no ta na tarea di nos komo fanátiko, mirones o loke sea, e no ta nos tarea. I te asta mi ta bisa la mihó nos no komentá mes riba e kosnan ei, pasobra ora nos komentá riba nan ta fuel nos kandela ta bira mas grandi. Mi ta bai masha leu, mi ta dje bisa un kos ku a sosodé den kurso di siman na India, pa nos mir, na Indonesia. Un wega e bala ku a terminá, mi kulpa ta ku e rel aki, ku kasi shente piku morto. Mi no sa kiko e kos ta, so mi mir'é e suseso di Rincon tampoko mi mir'é paso mi no ta bai na e vèlt di balanan ku kos ta masha tempu i debí na mi movishon tambe, pero masha tempu fe tempu ku nos a stòp na ami a stòp na radio bèrdat huntu ku Feli nan aki mes komo komentarista, mi no a bai e momento i mi a sali tambe fe straf i protest ku mester. Dus mi ta bisa Wilson keda trankilo. E sankshonnan, e strafnan ku lo mester bini, e korekshonnan ku mester bini, nan ta bini. Pero esei no ta tarea di nos komo fanátiko, komo miradó òf komo hungadó òf komo dirigente. Nos ta laga esei den man di esunnan ku mester atendé kuné. Mi ta spera di a duna bo un kontesta satisfaktorio. Esei ta e kontesto di tio Eddy. I mi tambe ke dis duna un un punto eigenlijk ku mi ta kere ta bon pa nos bolbe sinta riba dje òf mi ta kere organisashonnan ku ta organisá deportenan públiko mester pone esaki komo prioridat. Ora tin weganan públiko ami ta haña ku mester tin mas polis òf security na e tipo di weganan aki. Dikon? Bo tin kantidat di hende grandi di ke nos ta bai pa un hende ku ta na liña anto nos ta bini bèk riba e punto importante aki. Felis atardi, bon siman! Felis atardi i bon siman pa bosonan tur den studio i tambe esunnan ku ta skuchando nos na e momento aki. Ta lipio. Ami n'e momento aki ta duna bosonan un contesta locual cu e meneer Cecilia cuminsa hera a papia over dje. Cecilia, mi ta na mal noticia caminda cu ayer nochi mi ta na na tereno na Hueribala y na momento cu ta tin e bringamentonan mi no a mira abrito saca ni un kachi hel Ni un kachi kòrá. Esei ta e notisia ku mi a duna boso n'e momento aki, ke men ku otro palabra, ku djarason ke mi ke ku mi no tin ra. No, no. Dja djabièrnè tin e wega i tur djabièrnè tin Real Rincon ku Flamingo i su djadumingu Vespo por hunga ku su hungadónan trankil i na i Uruguay na momento ke tin hunga e partido ku lo bini ku kaminda a pone riba e pantaya awor ei. Nan por hunga ku nan hungadó trankil, trankilamente, paso nan ningun no a kachi el, te pa nan haña kachi kòrá. Bon, esei so mi ke bisa. Danki. Ok, si, danki. Danki señor Alipio, no? Si, danki señor Alipio, danki pa e, ya, na mi pone e informacion ku bo a duna aki na ni un karchi hel ni un karchi kòrá a wòrdu saká segun abo su opinion pa ku esaki. Tio Eddy. Si. No, loke Alipio trese dilanti ei, si esei ta korekto señor Alipio Golo, mi ta duna bo 100% loke bo a trese dilanti pasobra Siendo un hende ku asina tantu aña tok den e parti di di e bo bisa e strafcommissie, protestcommissie, si nos no haña, si e comision no haña e kos ei dentro di dos bek binticuatro ora i pa handle, e kos ei no ta valido. I den e kaso aki no tin raport, niun karchi no a sali, Dus e wega ta oficialmente tur hungador ta ta cosa ma loke ka pasa tur hungador ta liber y nan lo presenta den nan correspond wega cu nan tin e team nan lo subi cu nan hungadornan a pesey mi ta bisa hopi bia nos como a bisa tambe na señor Cecilia si ami no a ta na wega mi no sa kiko a pasa Alipio ta trae la mira kiko a pasa pero mi ta bisa hopi bia tambe ta bon Pa nos wak bon ora nos ta bai komentá si nos no ta den e kosnan ei pasobra nos a krea hopi polémika ku no tin mester. Ok. Si, na mi sigui manera mi a bisa ku na mi opinion mi ta haña ku nos tin na liña? Mi tin señor Cicilia atrobe na liña. Ok. Na mi di nos wak check. Señor Cecilia por baha e radio, enton scucha gewoon via dje telefon. Aha. Aha, feliz atardi. Mi ta bolbe yama atrobe. Aha. Mi tende Alipio papia, mi tende Eddy papia, mi conoce Eddy bon, mi conoce Alipio bon. Tende ami a haña cu ora cu e wega a caba, ke mente awor aki por ta mi ta robes of mi no ta robes, ke mente ora e wega caba Nos por bringa riba vèl gewoon, nada ta tuma lugá, nada ta bini na vigor, pasobra e rèfa ta tei nan. Ora ku e bringamentu bisa bo e sinta mir'é na televishon. E rèfa kore bai na porta ku e leisben. Promé ta tin tres karchi pa Uruguay. Promé ku wega kaba ta tin tres karchi, yun pa Vespo, despues e gainan bringa. E gai number dies di Vespo mas sinta mir'é kla ku la benta boketa riba e gainan. I un di fanátiko e Vespo a subi na un flanè kòrá ku blanku, nan a ten'é pasobra e kere a bringa. Anto ami ta defendé, mi ta interesá den futbòl kuak banda, pero ami ta wak realidat di futbòl. Ku nos sigui asina aki, nos futbòl ta yega niun kaminda na Boneiru aki. Anto nos mester ta mas disipliná manera Eder bisa pa no bal. I tambe kualke manera si ta bani Eder bisa ku no tin bowaka, no tin nada di nan. Ora tin problema na veld. Anto e koe tambe ta malu, ta pesey mi no ta bay futbol. Pasobra e koe ta bira un problema. Tin hende grandi den ora ku bringa meta un porta tin pa sali pafó. Anto e konei nos tin ku kuminsa mira nan na serio, tuma e konei na serio. Ami tin un yu ta hunga, mi tin un ñeto ta hunga, mi ta bay stop nan di hunga bala pa e konei kuminsa yega mas leu. Ora mi ta bay stop mi ñeto i stop mi yu di hunga bala. Pasobra e konei ta futbol no bin, no ke si ta box o ke box, anto di tra rim. Den Rincon of den playa, unda ku tabla di trae laga nan bai bringa no. Ami si no ta eens ku Alip a bisa ku rèfel mester tuma desishon ken tin haña kachi pasobra ta tin bringamentu riba vèlt. Anto ke men aki par di dia tur hende a bringa despues wega nan la bin for. So ta duna un ta bai manda karta den protestá wega ku e rèfel ta bisa nan e tal i tal persona haña pa FCV. Bo ta bringa y bo por sigui bo bala normal. Ami si no ta eens cu nos. Bon, pasa un feliz atardi. Danki esey ta den bos atrobe di señor Wilson Cicilia pa duna su punto di bista riba e otro comentarionan cu ta tin. Si pa nos sigui netamente pa loke mi ta bisa pa actividadnan publico nos mester ta mas serio mirando cu si tin dos ekipo grandi ta hunga bo mester tin Securitynan of cuerpo policialnan buta cu por acapara si tin un situacion manera di esun cu a pasa pa por regla e asuntonan aki. Keremi na momento cu bo tin esaki ta evita di pone e problemanan aki bira mas grandi cu nan ta. Pasobra manera si bo wak e stadion di Rincon berdad cu ta un porta tin di e parti publico ey. Tur hende na esei tin un kos pa sali, un bòm pa eksplotá, tur hende ei ta yo, pasobra te ku bo por ke kore, kore sali ku tur e mucha chikinan, hende grandinan ku tin, ku tambe ta bin wak e weganan, ku nan stul, ku nan jùknan. Bo no por skapa. Dus mester krea mas espasio pa tin porta, pero no no netamente portanan so, pero pa tin mas vigilansia pa ku esaki tambe. I nos ta bai, nos tin wende na liña? Nos tin wende na liña, felis atardi, bon siman. Bo ta den aire. Ok, bon siman cabayero, bon siman tur hende. Tende, mi ta mi a tende e meneer cu a bay mi dilanti ey, pero mi no a tende e otronan pasobra ta hoor mi a drenta den aire. Pero mi kier a reacciona lo riba e cuen di refri. Tende, unico ora, segun regla no, unico ora cu un refri por duna sancion despues di un wega ta ora bo agredi e refri. Ora ku bo vale an despues di wega, bo por 48, 24 ora despues, bo por duna sanshon. Pero el a fluit su wega tremendo durante wega. E ta tin no ta tin bringamentu, el a duna su sanshonnan di kachi ora mester a duna. Despues di wega e refri ei Ku bin bringamentu nan ta bandoná tereno, bandoná station, tur kos mester op den hopi bia ku begeleider etcetera, ma yama ku Boneiru no tin begeleider ma pero na dado momento mi mes a bai yuda un di e lightsmannan bo sa saka fe Rincon laga bai. Ke men di ku otro palabra tur hende ku ta bisa si despues wega, despues wega si hungadónan bringa shownan. No tin nada di haber cu refri si ta solamente cu bo a agredi e refri, cu bo a ataca e refri e momento ey so e por bisa algo. Pero na dado momento e por duna advies si despues ke cona e por a mira cu nan puntre por bisa si mi a mira hende bringa pero mi a duna e cachi pasobra ta ora di futbol e tin ku duna e kachi, ora di wega. Dus tantu ora ke men di promé ku wega bo no por mas bo por agredié i tantu ora despues di wega bo por agredié. Durante wega e ta duna su sanshon. Anto dus pa ene nai ora ku sosodé despues di wega ku bin bringamentu keke el a bira un òrde públiko. E ora e bira ordo publico ta polis tin cu actua. Niun otro hende mas. Refri no tin nada mas di haci. Un ta defende mi a defende refri, mi ta defende of mi ta bisa de regla. Anto te regla ta asina, nos tin un por yuda cu ta asina. Des e refri en ta bay hinca su curpa den un problema, e ta core bay dje. Baha tereno, subi auto of ta trein kico cu ta, core limpi bay dje. Paso e su trabou a caba. Bon, comprende e reglanan ei ta p'esei ora nos sa regla nos por discuti. Danki. Danki, esei tabata mucha personanan tambe ku a duna su. Rey Feliz. Rey Feliz? Si, danki Rey Feliz, danki. Rey Feliz tambe a duna su opinion pa loke ta trata e situashon kual Boneiru ta rekonosé pa ku wikènt. Pero nos ta bai mesora pa e notisianan ku nos tin den nos sistema kual ta Vespo ta bira e di kuater ekipo pa Kaya kuater. E play-off Kaya seis den futbòl FFB na Boneiru a finalisá ayera ku un bululú formal, un ke otro unda ku a inisiá un pelea riba tereno di wega entre hungadónan. Na momentu di e pitaso final di e último wega di Kaya seis, Tabata e wega unda ku Vespa i Uruguay a parti punto empatando sin gol, ora ku Vespa tabatin mester di un epate i Uruguay un triunfo pa join e otro tres timnan den kaya kuater. E wega aki finalmente a terminá empatá sin gol i asina Vespa ta bira e di kuater ekipo pa kaya kuater huntu ku Atletico Flamingo, Real Rincon i Vitesse. E buelta aki ta ranka sali djabièrnè. Djarason e ta? Djarason awor. Nos ta bai pone mesora tambe e lista. Djarason sinku di òktober pa ochor. Estrella kontra Arriba Peru i bo ta bin haña tambe e djabièrnè ku ta shete di òktober e wega lo start ochor Real Rincon kontra Atletico Flamingo i e djadumingu nuebe di òktober. Pa shetor djanochi bo ta ben yabo ku e partido Vitesse kontra Vespo. Esei ta e weganan ku lo bai tin pa ku e siman aki. Esei ta e partidonan tambe di kual m'a menshoná. Ayera tabata. Ayera tabata ken? Ayera tabata. Sí, ayera tabata. Vespo kontra Uruguay. Vespo kontra Uruguay. Riba pantaya bo por mira na e dos ekiponan ku a hunga bala ayera riba e stadion i tambe bo ta mira e refinan pará pa asina guia e wega aki. Esei tabata e anochi kaminda e dos ekiponan ku a topa otro, Vespo kontra Uruguay. Akinan bo ta mira tambe Vespo, e tim di Vespo i tambe e tim di Uruguay. Esei tabata e partidonan. Anto ora ke koke bira maneta. Team na tur a kambia koló. Mi di e team na tur a kambia koló uniforme. Si, di uniforme. Mi ta kere ta mihó pa nos bai wak un team di boxeo en bes di futbòl mirando ku. Ata Shon Ibi ku su komentario awor. Shon Ibi, felis atardi, bon siman pa bo. Martina, Eddy y tambe Feliciano un bon siman. Danki, corda Y bisa ka tambe. portugues mi ta, Shon Ibi. Ablief? Corda bisa ka portugues mi ta, no? Ah, mi a comprende, si. Bon, bon y un bon portugues cu ta duna un bon motivacion aki na Boneiru. Respet. Hopi danki. Bo a comprende? E ta pa e ta mustra respet nos por sigui, pero sin respet no por. Mi a scucha berdad e wega djawe ayer anochi. Bon, e tabata un wega cu tur dos ekipo tabata bringa pa nan drenta den caya cuater. Pero un cos si. Mi no ta kontentu kuné, ni ku mi ekipo ni ku ningun otro ekipo. No ta mi ta bisa ku ora ku rèfer ta fluit stòp e wega a forma un bringamentu. I mi ta kere Ku mi ta tende ne ta bisa ku a bandona ora ref a bandona tereno pero e ora ka forma e e pelea refer tabata riba tereno manera Alipio Gulo ta bisa si mi ta robes un hende por yama bisa ku ta berdad si of no. Anto mi ta haña ku tambe e wega tabata tin masha tenshon. E rèfe, mi ta bolbe bisa ta mi ta bisa, ta Randy i Martha ta bisa ku e rèfe a tarda hopi pa saka e karchi hel pa pone òrdu i nos por a ferwagt e wega a terminá den e forma ku la termitá a terminá. Ami tampoko no ta di akuerdo pasobra mi ta bisa frankamente kuminsá na mi mes promé mi ekipo Paso tio pipia tiene ta tira piedra nan ta sconde man. Nos mester cuminsa yega na un union cu otro. Ta futbol nos ta bay hunga. No ta bringa nos ta bay bringa. Pasobra cu bo bringa no por, no por. Sorry. Bo mester tin e corahe cu bo por acepta perdida, maske cu duel bo, pero bo tin cu pone disciplina, pasobra tin un publico rond di bo cu tambe cu ta mira muchanan futbolista. Ta mira, ata nan ta kere ku nan por bin hasi mesun kos. Mi ta sigui mas leu, pero mi ke ora aki pa e presidente di futbòl, Luti Valentin, bini si bo no por. Karga bo responsabilidat. Di disiplina, please keda bo kas. Ko serio, keda bo kas, no bin, no subi tereno i pone un polis tambe einan pa pone rèspèt. Pasobra e kos aki no ta bai den bon direkshon. Ni ku mi ekipo ni ku e otro ekiponan. Mester bin disiplina. Masha danki ku bosonan a permití mi drenta den e programa aki. Danki Martina. Danki Ewi, lo mi ta kòrtiku asina ki ku bo i ku tur hende atrobe mi ta bisa. E loko mi ta bay bisa aki, e ta konta pa ami, pasobra ami ta sinta aki nana, n'e altura ku mi ta aki tur kon mi a pasa den bida ta basá primeramente den mi fe i mi disiplina. No por ta asina ku awor aki den e tempu djawor aki, ku ántes no ta sosodé e kosnan, anto ku awor aki den e tempu djawor aki dia pa dia kos ta bira pió. Semper bai mi a papia, mi a papia di disiplina. Si bo no ta lantá drechi di kas, mi ta bisa e duru, bo no por kumpli ku e kosnan. Awendia nos a laga tur kos sali fe man. El a kuminsá di kas, i no seka ami e a di kristian. Ya, ku mi famia, anto asina e ta sigui manifestá bai. Si bo no tin disiplina, bo no ta logra den bida. Problema so bo ta krea. I tin hopi hende abi ta biba, tantu hóbennan komo grandinan. Bo sa mesun kos tambe ku mi i mi, ku nos tur tin problemanan grandi sigur den nos bida diario, nos bida sosial ku nos ta bai strès. Anto hopi di nos ta papia asuntu di Kreador, di Dios ku kosnan ei, pero si di bèrdat bo tin un tiki sintimentu bèrdat pa bo Kreador i pa bo mes, bo tin e semehantenan tambe. Anto bo no ta hasi kos di deskabayá, bo no ta hasi kosnan ku bo sa ku no por. Pasobra tur e hendenan ki tantu chikitunan bai te grandi nan sa ku e kosnan ku nan ta hasiendo aki no ta korekto. Anto bo ta mira tambe Ku e kosnan aki ta bira dia pa dia mas tantu, pasobra nos ku ta papia aki, inkluso ami, nos no ta hasi masha kos ku nos por hasi pa remediá e kosnan aki. Mi ta keda te aki nana, mi ta spera ku mi ta bon klaru. Danki tio Eddy. Nos ta bai mesora, nos ta bolta e tema pasobra e kos ta birando muchu tenso. Boneiru bo tin hopi di siña, bo tin hopi di siña, anto mi ta kere netamente awor aki ta un prueba mas pa nos ban Kuminsá siña e kosnan positivo, habri e oreanan, so nos oreanan ta sufisiente grandi pa nos skucha, nos tin wowo pa nos mira, anto nos tin ku siña tende. Wak, norma i balor no ta kos di apresiá, disiplina ta kos di brasa. Si bo no tin eseinan, keda kas. Esei pa ami ta mi kere ta un punto tambe. Tras di esaki nos ta bai pa nos noticianan tambe pa loke ta trata na Kòrsou pasobra na Kòrsou tambe tin noticia deportivo. Seno di Barber no a haña rason den apelashon y ya e ekipo di Seno di Barber no a logra haña rason den apelashon un ke otro despues di e protesta ku un hungadó di Centro Dominguito tabata ilegal den e wega kontra di nan despues ku lo mester a risibí tres karchi hel i lo no a kumpli ku su suspenshon. I tambe nos tin Carlos ku Eugène Ignacia den Panamericano di Dam. Aya un ekipo di Kòrsou tambe, un di e delegashon lokal di e deporte di dam, konsentiendo di nos kampion i supkampion di e Kampionato Nashonal 2022 a biaha pa Repúblika Dominikana ayera. I tambe Hubentud Fortuna i Atlétiko Saliña ku triunfo. Miéntras ku Luis Fruto, Miranda i Patrick Hoek a anotá pa yuda Atlétiko Saliña gana di New Song 2-1, unda Christian Alzate Ramirez a anotá den kousa pèrdí. Ku e resultadonan aki, Vesta ta keda sin punto miéntras ku e ta keda tres ekipo ku kada unu tres punto. Basta interes pa trainingscamp di pingpong ITTF den su afan pa desaroyá i promové e deporte di pingpong a krea un programa pa ofresé federashonnan rònt mundu e sosten i apoyo nesesario pa desaroyá e deporte di pingpong den nan respektivo pais. Esei ta e kubano Carlos Esnard kende ta biba na El Salvador. I tambe nos tin Bugs Bunny ta sigui invicto den. Cur Futsal 2002. E ekipo di Bugs Bunny a logra e triunfo triunfo pa goleada den e kampionato di Cur Futsal 2022 i esei tabata e notisianan ku nos tin pa loke ta trata aya na Kòrsou. I tambe nos tin algun tambe pa loke ta trata internashonal. Kenley Jansen grandi pa Braves den fin di siman. El a pone su nòmber tambe den e bukinan di historia. I tambe nos tin aki Gobièrnu di Kòrsou ta duna atenshon na fasilidatnan deportivo aya na Kòrsou. I tambe nos tin Buladó ku tremendo evento di natashon den fin di siman. I aya na Colombia, Young Colombia den kaya kuater. Barber ta pèrdè e protesta manera nos a bin bisa kaba na komienso di nos notisia ku Sentro di Barber a pèrdè e protesta ku nan ta tin pa loke ta trata den segun mi tabata dos tres luna pasá pa ku un wega ku nan tabata tin I ya e señora kabesante bisa nan sa ku nan ta pèrdí pero nan ta gewoon e lucha pa nan wak te na unda nan ta. I nos ta bai pasa mesora tambe pa e pronóstiko di tempu pa loke ta trata Boneiru djaluna tres te ku djamars kuater di òktober 2022, parsialmente ta hopi nublá i chèns pa awaseru. Parsialmente te hopi nubia i chèns pa awaseru i e tempo e temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado. E temperatura mínimo mas o ménos 26 grado i e bientu oost te e prodemiamente moderna, moderá. Forsa tres pa kuater, altura di ola aproksimadamente 1.0 te ku un i mei meter. Altura di ola válido pa laman grandi. Esei ta e pronóstiko di tempu pa loke ta trata Boneiru. I tambe nos ta bai wak, ya, un tin, un tin e kosnan ta, ya, kon ku Kiko bo asina? mir'é, pon'é. Mi ta kere nos, nos, nos mester bai siña di nos mes. Riba kiko asina bo ke bai? Parti di futbòl aki pasobra mi ta kere e ta, No, e ta, wak, e ta e tópiko loke, mas, mas, sí, bo e sa. parti di futbòl no, ami ta bisa e kos ta ku no tin un guia, ami ta haña un guia Den no bisa profesional directamente pero di hendenan responsabel. Antes nos tabata tin e koe bon. Hoy en dia bo ta haña tin poko hobennan ta tuma rienda. Mi ta masha contento pasobra ta nan tin ku tuma pero si nan no ta prepara, si nan no tin disciplina, si nan tin respet pa nan mes. Pasobra ami den pasado mes mi mira e kos ki ta bini na kaminda ora ku bo sa hobennan ta papia esun dirigente nan tin biaha hopi hoben. Nan ta papia ku ku hungadónan, e forma ku nan ta papia ku hungadónan e e e e e no ta kuadra. Hopi palabranan ku no mester resoná e momento ei. Kòrda ta un guiadó bo ta, ta un edukador bo ta, ta un maestro bo ta e ora ei pa ku deporte, ta mesun kon maestro di skol ku kos bo mester tin rèspèt i bo mester trata e persona ku rèspèt tambe. Pero no ta tur hende ta mesun kos. Anto hoy en dia Muchanan ta lanta manera mi a bisa caba falta di un disciplina di cas y un responsabilidad anto esey ta pone cu nan ta tende di ñoe tin bia nan ta tende di nan mayornan mes o mayornan no ta y mayornan ta zoek e ta vervelend cu mi tin cu bisa cu nan pero ta ay cos ta nos no mester keda draai rondó di kico culpa kico culpa no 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 shunan nos tin cu cuminsa wak nos mes den spiel puntra mi ta duna un mehor ehempel di con mi ta papia esaki. Pasobra mi lanta chikito asina i mi a guia hopi den mi bida, hopi mucha a lanta, no den landamentu so, den deporte futbòl, den atletismo, den den beisbòl, den tur e kosnan i mi a yuda. Ta sali mi no a sali dilanti grita ku Eddie ta aki ku Eddie, no. Puntra i funda kalke hende unda nan a konosé Eddie por ehèmpel. Ta djis pa mi bisa, no pa gaba mi mes, pero shonnan laga nos kuinsa ku nos mes. Si bo ke kambia i drecha e mundu aki, E palabra ta seka bo mes, kuinsa ku bo mes. Te aki mi ta. Anto ya, tambe si e coach mes no tin respeto, kon bo ta kere bo por guia un team ku respet? Mi ta kòrda dos tres bia mi a bai bou nan mi ta mira un coach, e e mi di ta coach esaki ta òf ta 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 hende, mi mi no mi no por a komprondé. E coach mes ta tira sierto palabranan anto mi ta bisa ta kon bo por ta voorbeeld pa esunnan ku abo tin ku guia pa un a bon. Anto ta tristu. Pero nos tin riba pantaya tambe un algun informacion. Op dit moment ontwikkelen zich twee weersystemen op de Atlantische Oceaan, waarvan één mogelijk een bedreiging kan worden voor het Caribische Zee en de Golf van Mexico. Deze is nu nog ongeorganiseerd met regen en onweerbuien en vormt een tropische golf op honderden kilometers oost van de Caribische eiland. Hopi leu ainda. E ta hopi leu, m'a comprende tin dos tras di otro. Mi ta kere e metodonan a duna di conoce si cu lo dura tres pa cuater y hasta cinco dia pa yega den nos region. Ya, mi ta bisa ban carga nos fe, pasobra nos ta den un siman, ya, fiestifico nan ta bisa akinan, pa cu regata. Festoso. Fiestoso. Pa cu regata. Festivo. Ok. Den nos ta den un periodo cu hopi actividad. Ban spera cu esaki lo no sosode. Cu nos tin cu tende cu lo tin cu clausura of para e evento pa loke ta trata Regata 2022. Pero ya, esaki tabata tur cos pa nos pa loke ta trata awe Noticia Deportivo. Mi ta kere mañan nos lo te atrobe sigur sigur pa duna bo mas informacion pa loke ta trata deporte. Pero deportenan positivo. Shonan no ban laga esaki tin cu ripiti, pasobra mi ta kere no ta local so e noticia ke a yega, mi ta kere lo yega Aruba, lo yega Corsou, lo yega hasta Hulanda caba, caminda cosnan mahos cu ta pasando aki na un isla asina chiki caminda nos tur por comunica y papia cu otro. Pero esaki tabata tur cos, danki pa esunnan cu ta sigui nos y nos ta bay pa e casnan comercial cu ta haci esaki hunto cu nos. Carniceria Latino y tambe nos tin New World Supermarket, Ackermans Auto Supplies, Napa Auto Parts, Special Security Service, Pavo Real, Pump Station Rincon, Fabrica di Bloki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Cuter, Tung Fong Store, Nos Strea, Flamingo Party Rentals, Kriabon, Constant BV, Mala Surinaams Eten, Union Mini Market, Bonaire Grill y Mister Sweeper. Y esaki ta e casnan comercial cu ta hunto cu nos tur momento.